Escuela Chilhué y Hospital Comunitario de Keilen presentan Super Chef Saludable, una serie escolar destinada a fomentar una sana y entretenida alimentación en niños y niñas de nuestra comuna. Conduce Amanda Vargas Muñoz. Aro, brindo por mi patria, también por la Chilhué. Si no nos cuidamos, chiquillos, engordaremos pues. Así damos comienzo a nuestro séptimo capítulo de Super Chef Saludable, donde les invito a cuidarse mucho en estas fiestas patrias. Ahora nuestra amiga Amanda Serna, atleta paralímpica de Chiloé, campeona mundial juvenil, nos dirá lo siguiente. Hola a todos, ¿cómo están? Mi nombre es Amanda Serna, soy atleta paralímpica de acá de Chiloé, campeona mundial juvenil, y hoy quiero mandarle un tremendo saludo a cada uno de los niños y niñas de la escuela Chilhué. Felicitarlos también porque sé que están llevando una tremenda iniciativa acerca de la alimentación saludable, así que incentivarlos a que sigan así, que sigan en este estilo de vida que es tan importante para la salud y que solamente les trae beneficios a cada uno de ustedes. Motivarlos también a que sigan sus sueños en cualquier ámbito que sea. Creo que es muy importante siempre tener una meta, un objetivo por el cual estar trabajando y no limitarse antes de ello. Así que atrévanse a cumplir sus sueños, sus metas y sus objetivos, porque un día de estos, ese objetivo y ese sueño se va a cumplir. Gracias, Amanda, por tus lindas palabras y por ese importante mensaje motivador. Amigos, ya llegó el momento, lo más importante. Nuestro chef de la semana, nuestro compañero de primer año básico, Tomás González. Adelante, Tomás. Hola amigos, soy Tomás González de la Escuela Chilhué. Vamos a comer saludable, acompáñenme. Amigos, el 18 de septiembre y les voy a invitar a rico anticucho saludable. Ya, necesitamos pollo cocido, italiano, vacuno y zanahoria y morrón, palito de brocheta. Y con anticuchos, pollito, zanahoria, después morrón, y después otro morrón, y después un zapallo italiano, y después el carne, y después otro pollito más. Listo. Ya, vamos a empezar con estos jugos. Este tiene naranja y limón. Después tiene canela, frutilla y menta. Para comer estos ricos anticuchos. Para que disfruten estas fiestas patrias más saludables. Muchos saludos a mi tía Valentina y a mi tía Evelyn y a mis compañeros. Primero básico. Más bacán de lo pues la Chilhué. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé, à sauter les
Hola niños, el capítulo de hoy día va a ser muy especial porque se vienen las fiestas patrias. Nuestro amigo nos dio una idea de que podíamos comer en estas fiestas patrias y que fuera más saludable. Lo ideal es que nosotros elijamos qué cosas vamos a comer y que no nos saltemos las comidas. Siempre desayuno, colación, almuerzo, once y cena. No se despierten y almuercen, porque si no en ese momento van a comer de más. Siempre un desayuno saludable, con lácteos, con frutas, la colación una fruta y en el almuerzo un trozo de carne o una empanada o un choripán, un anticucho. No mezclar todas las cosas juntas, tienen que ir eligiendo. Son varios días de fiestas patrias, así que pueden ir probando cosas distintas en días distintos. Siempre acompañar con ensaladas ricas, en hojas verdes, tomate, tienen palta, palmito, morrón, zapallito italiano. Existen diversas frutas y verduras que pueden comer. Ojalá sean de distintos colores, porque ya lo habíamos hablado antes, que cada color nos da propiedades distintas. Espero que pasen unas muy bonitas fiestas patrias, aprovechen de hacer ejercicio, bailar cueca, realizar actividades y disfrutar con su familia. Muchos saludos, que les vaya bien y felices fiestas. Gracias, doctora, por esos consejos en fiestas patrias. Y ahora llega la hora de aprender, amiguitos. ¿Qué nos tiene preparado esta vez nuestra querida cuncuna Raya de Luna? Con los libros vivirás mil aventuras. Subirás a la luna, bajarás al fondo del mar. Brindo por mi patria, también por mi escuela, Chilhue. No se olviden de la lectura y leamos pues. Hola, amiguitos. He estado muy feliz compartiendo con ustedes todos estos días miércoles. Hoy quiero contarles acerca de las matemáticas que también las vemos en la cocina, en los patrones. Ellos son el ordenamiento de cosas que se repiten de manera lógica. Pueden ser de colores, formas, gestos, sonidos e imágenes y contribuyen enormemente a su comprensión. Hoy en la cocina pudimos apreciar los patrones en la preparación que nos hizo nuestro amiguito de unos ricos anticuchos. ¿Ven que en la cocina también aprendemos juntos? ¡Chao, chao! Que lo pasen muy bien y felices fiestas patrias. Qué linda nuestra cuncuna, que nos ha acompañado en todos nuestros capítulos y nos ha enseñado lo importante que es la lectura. Juntos hemos aprendido qué es la receta, cuáles son sus partes y hemos leído muchos libros de cocina. Ya nos estamos despidiendo. Contarles que ya solo quedan 2 capítulos de tu programa Super Chef Saludable. Amigos, hasta el próximo miércoles. Nos seguiremos viendo por Facebook y YouTube. Chao, chao, no te lo pierdas. Hemos presentado Super Chef Saludable, un aporte de nuestra escuela Chilhue y el Hospital Comunitario de Keilen para mejorar los hábitos alimentarios en niñas y niños de nuestra comuna. Nos vemos en un próximo capítulo.